alangliphan seta pu aphrang an kevangji aphansi hangponlo. Mo apor kimi nangle bomte kaprek kaprek atum aphanta chipi pon bom nang, non athu abang la-ansi pon hekchotlo. Neli la-ansi atum chematha ko. Johar pu photo nangke-en atum dopik lang. Fan kelong alam to, kadokave aphan atum mon le labi lake. Oh, cholo la. Lapen ako hangpon thulang ho. Ako la latum ta sona thaklo, pai aphan ni pen mehai atum ta panong pido yo, Kavidon Rongpipi. Alangliphan adung an thon kongong. Kopi atelup tong kipi lone mo pachingpu pon lone. Okay, sining angsong pen klo atelup lo. Ilitum ning keme pen lapuson kipi, pini apor kero pipiklo. Lapen ako adungthu Basapi Timungpi alangli ako sining angsong pen atelup si nangklo dun thulang yo. Laso atelup alanglitum pen kepithek atelup do thulang. Atelup do ma kaprek apharman atelup lo dun plot nang tu non kelang lok la. Lapen adungthu Majoni Beypi. Majoni Beypi aphanta sining angsong pen atelup nangklo do de ho. Mohet ko theklong nang na. Pu aphrang an kevangji aphansi hangponlo Majoni Beypi, la chinghon mehai lapen ani atum kepithek pon do, si Mother's Day anong-e alangtum pen kepithek pon do. Nong-e longpon poko. Choro lo, kali kevang ko nong-e chedeng ko longpon. Oi. Nong-e bukan apor dam rapen na. Lapen adungthu Kajor Terangpi. Lutu ma longpon. Teronpi. Omphu Teronpi, Omphu amen do seta Teronpi abang. Ha lapu oh. Tongpihem Sarpi Buri, alangli seta. Pai arni pen alanglitum Sarpi Buri atum aphan nong-e gift kipi, pi pai arni amen pen. Mo ingpu dam mo, atelup. Itum along aluhi chetongdun do inut angjir, to pastor atum poriyar, si chinghon ani amen vang chinidetlo, seta pu aphrang an kevang aphansi hangponlo. Linia Rongpipi, chinghon mehai lapen ani atum anong-e pai arni. Lasi pining ke lang-lo, moning along ako atelup aso se pathe thunang, alam hirjume pen. Lamthe pu kopi. Itum along ke sar sar atum chino. Sar alam ke lamdak kachekok la thakthak. Lasi sar lamthe pu kopi pusi pudam. Sar lamthe pu ke phisar phusar ahut pen ho hako angthun pen. Sar lamthe pu ke kepangrum dam, anji alam kepangrum petlo. Karsikpik alam ta daksi do lapen kachekok alam an daksi dopetlo sar lamthe alongsi. Lasi sar lamthe along ketok, sar lamthe along itum aphan kethan dam alam ke lahelo. Lasi David asopo lapen Israel arecho Solomon asar lamthe kipu alam langdam itum theklongji lapen langdam sinang. David asopo lapen Israel arecho Solomon ketok ke lapuson helo. Sar lamthe along ke kirip alam saidelo. Apotsi sar lamthe angdengpi ingkoi, angdengso ingkoi along langdamde theklong pemeji. Komane abang jongsi nangpei ba nangpo aphan ington lote, kangtingkuk ajo kemep amelu rasonsi nangtum thik koiji pusi itum aphan pudam. Kalima. Dei. Porhi dam dalana, Sarlamthe angdengpi 20, lapen angdengso 20 lo. Langdam te theklongpo, klardak pen itum chiniponpo. Lasi ipe lapen ipo aphan kachington lapen kanglit kangther alam pen kaningje lapen kipu. Ko-an ahirjume the. Sarlamthe angdengpi 20, angdengso 20 along langsena. Nang jongsi nangpei nangpo aphan ingtonlote kangting ajo kemet amilur asonsi nangchethe jutkokji pusi Arnam atum chakte.